Gunting kertas batu. Masa gitu? Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Nggak kena. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Ayo apa mau? Terserah ibu mau. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas yang cepat dan sekarang. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Sini. Ibu. Kertas, ibu gunting. Ya ibu menang, masa kayak gitu? Ya, ya terserah ibu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting. Oh, culang ibu. Request sih. Duduk, duduk. Gunting kertas batu. Ibu gunting, ibu batu ya, jadi ibu menang. Gantiin sih. Gunting kertas batu. Tuh.